petama, reci evo sve za Hrvatsku. Poljubim zastavu i pustim suzu neku iskrenu. O Bože, čuvaj ti naše golubo i sirotinju, jer bogati se junako za sebe pobrinu. Kaznena dijela o kojima tužitelj iznosi navode uključuju deportaciju i prisilno premještanje, pljačkanje javne ili privatne imovine, bezobzirno razaranje, ubojstvo. Za ta kaznena dijela Vijeće vas, gospodine Gotovina, osuđuje na jedinstvenu kaznu od 24 godine. Imate pravo da vam se u to uračuna period koji ste proveli u pritvoru. Se završi, pa jedva čekam, prijatelji, sve vas da zagrlim. O Bože, čuvaj ti naše gubove i sirotinju, jer bogati se i onako za sebe pobrinu.